Yessemlal-d ass n lexmis lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, imḍebbren merra teɛna temsalt n tufranin n 17 yebrir i d-iteddun. D ayen i d-yenna deg yiwen n ulɣu win iheddren s yisem n lwilaya, Mass Ɛazeb Sliman. D tagnit anda inemhalen yemxallafen deg yeḥricen akked iselwayen n ddayrat wwin-d awal ɣef leqdic d-ittwaheggan armi d tura, u d anda lwali yeṭṭalab akken ad d-yili gar-asen amɛiwen neɣ une coordination. Ad d-nesmekti kan, llant tlata tesquma i yettwasbedden di lwilaya n Tizi Wezzu i lmend n tufranin ara d-yilin i 17 yebrir. Yiwet tettabaɛ l'administration, ma snat nniḍen ttabaɛent taɣdemt neɣ la justice. Isallen ineggura qqaren akken ad d-ilin di lwilaya n Tizi Wezzu 1194 lbiruwat n lvuṭ di lwilaya, i wid ibɣan ad vuṭin.